Ini juga salah satunya rival ini nggak ada yang di bor. Nggak ada yang di bor. Hey, halo brother, apa kabar nih? Hari ini kita mau ceritain pemasangan rival roof rack buat mobilnya Suzuki Jimny JB74. Nah, ini tuh pemasangan yang simple karena nggak ada yang diapa-apain. Jadi memang semua sih, nggak cuma rival. Semua roof rack yang kita kerjakan di sini rata-rata pemasangannya mau pakai ARB base rack, mau pakai Rhino rack gitu ya. Ini juga salah satunya rival ini nggak ada yang pakai bor-bor. Tidak ada yang dibor, nggak ada yang dibor. Nah, jadi ini cuma jepit aja tuh kayak begini, gampang. Jadi ada 3 sebelah kiri, 3 di sebelah kanan, dijepit, ada logonya rival. Udah deh, kita udah bisa pakai roof rack, terus kita bisa bawa barang-barang keperluan apapun yang ada di atasnya. Ini seru banget. Jadi si rival ini salah satu opsi ya kalau punya mobil Jimny. Ada buat mobil Hilux, ada buat mobil C200. Jadi bisa pakai roof rack dari rival. Ini belakang kita udah pasangin. Nah, ini contoh bracketnya. Di jepitnya di sini, jadi supaya nggak ada baret gitu, kita kasih. Di sini memang udah ada bantalan karet. Ini tinggal tekan doang. Terus di bawahnya kita juga pasangin G-Ready exhaust. Ini barang dari Made in Japan buat mobil Jimny. Memang salah satu produk yang hits juga pada saat mobilnya baru keluar kemarin. Nah, ini opsinya buat pemasangan Suzuki Jimny, ada gini-ginian. Mampir ke Banteng Mas. Thank you.